A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv gorngv taux Cuotv I^yipv Sou orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux mbuo Mienh nyei waac caux Janx-Kaeqv nyei waac. Mbuo Mienh gorngv taux cing-jaa gouv. Cing-jaa gouv naaic se benx jangc dorn wuov dauh. Mbuo gorngv cing-jaa gouv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv cing-jaa orqc. Daav cing-jaa liuz ninh maaih cing-jaa gouv nor maah, cing-jaa maac i dauh orqc. Hnangv naaic jangc dorn ninh heuc cing-jaa gouv. Janx-Kaeqv heuc 親家公 orqc. 親家公 se benx cing-jaa gouv wuov dauh, benx jangc wuov dauh cing-jaa. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaaix daaih dungx daaih ziex bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sung, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo daaih taux nqa'haav laai wuov nzunc nyei zeqc naanc, dongh Ziouv bun I^yipv Mienh buangh nyei kouv naanc. Dongh jiex daaih nyei mbuo gorngv taux ziex nyungc dongh ninh mbuo sienx, ninh mbuo zaangc nyei yietc zungv Ziouv dorh daaih zoux benx zeqc naanc bun ninh mbuo duqv buatc. Maaih ziex nyungc sic ninh mbuo hnamv taux gorngv haih hnangv nor, mv baac Ziouv bun ninh mbuo hnangv nor buangh daaih, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv. Ninh mbuo zaangc nyei yietc zungv se benx nyiec nyei zienh, maiv zeiz lungh ndau nyei Ziouv wuov dauh. Hnangv naaic mv gunv ninh mbuo nyei naang, ninh mbuo yaac zaangc naang. Se gorngv mbuo mangc nor, Faalo Hungh nyei m'nqorngv, ninh nyei muonc, ninh mbuo zoux nyungc naang daaih hietv jienv weic bun mienh gamh nziex, weic bun benx yietc nyungc hatc maaz nyungc orqc. Hnangv jangx maaih lingc nyei mienh, maaih leiz hlo nyei mienh. Naang ninh mbuo yaac zaangc benx ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo zaangc ndoqv, zaangc naaiv aa ndaaih, gorngv naaic benx yietc nyungc zienh, ninh mbuo yaac zaangc deix ndoqv. Hnangv naaic Ziouv zorqv ndoqv nyei wuom yietc zungv zoux benx nziaamv, bun ninh mbuo hopv zungv hopv mv duqv. Naang yaac Mose zorqv ninh biaav-mbiaac bungx njiec ndau, Tin-Hungh bun ninh benx naang daaih. Ninh mbuo nyei zoux faatv nyei mienh, zoux haaix nyungc nyei mienh yaac haih zoux. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv bun Mose nyei naang zorqv wuov deix nyei naang naqv nzengc mingh. Naang dongh ninh mbuo a'hneiv haic zaangc nyei yietc nyungc saeng-kuv, Ziouv yaac zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naang se maiv zeiz zien nyei wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo zaangc nyei gaengv, Ziouv yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv gaengv se maiv lamh longc. Mangc gaax, yie bun gaengv buangv mbuo deic-bung nzengc, huv zueiz nzengc, mbuo zungv maiv dorngx caaiv, mingh taux haaix ndau yaac buangv nzengc. Gaengh-mbung yaac benx yietc nyungc dongh waac Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv, ninh maiv haih tengx meih mbuo. Mungz yaac benx yietc nyungc dongh waac haih zoux bun mbuo butv baengc, haaix ndau yaac maaih nyei camv gormx fiungc aqv. Mv deix mungz yaac Ziouv nyei buoz-dauh zoux cuotv daaih. Saeng-kuv yaac Ziouv zoux cuotv daaih. Wuon-baengc yiem Ziouv nqoi nzuih fai maiv nqoi nzuih. Saeng-kuv maaih ziex nyungc saeng-kuv ninh mbuo haaix dauh daaih zaangc nyei mv baac Ziouv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv saeng-kuv se maiv zeiz ninh mbuo nyei zien-zien nyei wuov dauh Ziouv, zoux bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv naaiv zaangc zoux mv cuotv haaix nyungc. Ziangh zueih nyei jauv yaac se yiem Ziouv. Ziouv paaiv njiec daaih, Ziouv gorngv bun ziangh, ninh mbuo ziangh sin, ziangh zueih buangv nzengc yiem nqorngv-baengh mingh taux ga'ndiev zaux-mueic nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo zoux nyei yietc zungv se bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maiv lamh longc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Borqc nyei jauv, lungh ndau nyei jauv, Ziouv gunv nzengc. Hnangv naaic Ziouv ganh gunv jienv mba'lingc, gunv jienv mba'ong, gunv jienv borqc, gunv jienv nziaaux. Gorngv gunv nziaaux, gunv borqc, gunv mba'lingc, mbuo jangx taux haaix nyungc? Jangx taux haaix dauh? Siang Ging-Sou yaac maaih gorngv taux orqc, Ziouv Yesu ganh hatc nziaaux, nziaaux ziouc dingh, wuom-laangc yaac sekv mi'aqv. Ziouv Yesu se benx yietc dauh Tin-Hungh, dongh wuov maaih hatc maaz gunv yiem naaiv baamh gen nyei nyungc ga'naaiv, weic zuqc ninh ganh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbiungc nziaaux borqc yietc zungv oix zuqc muangx ninh nyei waac, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv oix zuqc muangx zeix ninh daaih wuov dauh. Daaih taux 12 yaac fih hnangv nyei. 12 yaac maiv zeiz gorngv za'gengh zien ninh mbuo nyei zienh, benx yietc nyungc gaeng dongh waac Ziouv ganh zeix daaih, liuz Ziouv ganh aengx bun ninh cuotv daaih faanv buangv nzengc naaic I^yipv Deic-Bung, zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh zien, maiv zeiz zienh. Hmuangx nyei jauv, njang nyei jauv yaac Ziouv ganh zeix cuotv daaih. Hnangv naaic Ziouv bun ninh cuotv, ninh ziouc cuotv. Ziouv bun ninh hmuangx, ninh ziouc hmuangx. Mv maaih haaix dauh gunv duqv jienv. Ninh mbuo hnamv jienv zaangc, hnamv jienv zoux, liuz bun ninh henv daaih liuz, gapv daaih ziex nyungc zienh nyei weic bun ninh henv. Liuz aengx maaih deix mienh hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv se benx yietc dauh hnangv miuc nor yaac maaih nyei. Weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo kungx jangx taux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic Ziouv yaac bun hiuv duqv gorngv fu'jueiv yaac yiem Tin-Hungh bun daaih. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie benx zoux ziangh maengc nyei gorn. Liuz ninh aengx gorngv mbuox I^yipv Mienh gorngv, I^saa^laa^en se benx yie nyei dorn-hlo. Hnangv naaic se gorngv meih maiv bungx ninh mbuo cuotv daaih, meih nyei dorn-hlo yaac oix zuqc daic. Dorn-hlo nyei maengc, liuz aengx zorqv dorn-hlo nyei maengc daic div. Naaiv se Ziouv hnangv nor gorngv oc, bun cing gorngv Ziouv hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh se benx ndau waac Ziouv nyei dorn-hlo, benx ninh nyei dorn-la'gauv. Hnangv naaic ninh hnamv, ninh ziouc daaih njoux. Daaih njoux nyei ziangh hoc mv zeiz liemh zeih noic duqv cuotv. Mv baac dongh waac noic mv duqv cuotv nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv laaix Ziouv maiv henv fai mv maaih qaqv. Ziouv ganh bun Faalo nyei hnyouv ngaengc, weic bun Ziouv haih maaih qangx, maaih ziangh hoc haih zoux yaac biux mengh gorngv Ziouv nyei hatc maaz za'gengh gauh hlo jiex Faalo Hungh nyei. Ninh nyei lingc, ninh nyei qaqv camv, gauh camv jiex ndaangc Faalo ziex gouv nyei. Hnangv naaic hungh diex yaac noic maiv duqv, weic zuqc Tin-Hungh se zoux Ziouv, zoux maanc muotc nyei Ziouv. Daaih taux ziangh maengc nyei jauv, Ziouv bun dorn la'gauv daic. Naaiv se Ziouv ganh nyei za'eix. Ziouv longc naaiv nyungc domh zeqc naanc hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tauv nyei qiex, mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nqoi nzuih. Se gorngv Ziouv bun mbuo maaih maengc ziangh naaiv baamh gen, mbuo ziouc duqv ziangh. Mv baac se gorngv Ziouv zorqv mingh, ziouc za'gengh baac mi'aqv, mbuo maiv haih yiem naaiv baamh gen. Jiex daaih Ziouv yaac gorngv mbuox Mose, mbuox Mose, Meih mingh mbuox Faalo Hungh oc. Se gorngv yie oix ei mienh camv buatc gorngv horpc zuqc zoux nor, meih nyei maengc, meih nyei qiex yie zorqv liuz bun mbuo yietc zungv mienh daic nzengc, mv yiem naaiv baamh gen, mv yiem I^yipv Deic-Bung duqv nyei. Mv baac yie mv zoux. Yie liouh jienv weic zuqc yie oix hinc yie ganh nyei domh qaqv bun mienh camv duqv buatc, yaac bun yie ganh nyei mienh bungx hnyouv yie. Hnangv naaic Ziouv se daaih yietc kang jaa hnyeiv dien, yietc kang jaa hnyeiv dien. Hnyeiv taux ziangh hoc zorqv maengc, za'gengh oix zuqc zorqv. Hnangv naaic nor, I^yipv Mienh nyei fu'jueiv yietc zungv oix zuqc daic. Dorn la'gauv norm-norm biauv zungv maaih. Ging-Sou gorngv, maiv maaih yietc buonc mienh, dongh waac maiv zuqc daic, fai maiv maaih mienh nyiemv, bun cing gorngv buonc-buonc mienh maaih dorn la'gauv, zoux ziouv nyei fai, zoux la'beiv nyei fai, fai zoux nouh nyei fai, zoux bou nyei fai, yietc zungv nyei dorn-hlo oix zuqc daic. Ziouv jiex jauv ninh mangc haaix norm biauv maaih ba'gi yungh nyei nziaamv nzaatv jienv, ninh hiuv duqv gorngv norm biauv sienx ninh gorngv nyei waac. Naaic buonc mienh nyei dorn ba'gi yungh daic div mi'aqv. Hnangv naaic, mienh maiv zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv haaix buonc mienh mv maaih nziaamv nzaatv jienv gaengh, bun cing gorngv naaic buonc mienh maiv sienx Ziouv nyei waac, liuz maiv ei jienv zoux. Hnangv naaic ih zanc mbuo mv buatc nziaamv bun cing gorngv naaiv buonc mienh se maiv sienx. Naaic buonc mienh nyei fu'jueiv zungv oix zuqc guangc maengc. Naaiv se Ziouv zoux nyei jauv oc. Liuz Ziouv gorngv mbuox Mose gorngv, I^saa^laa^en Mienh nyei mouz dauh dorn oc, se dorn-hlo dorn la'gauv oix zuqc fungx bun yie. Maiv gunv mienh fai saeng-kuv, da'faanh gouv wuov deix daauh toi dorn oix zuqc fungx bun yie. Naaiv benx yietc nyungc leiz dongh waac, yangh naaiv jiex mingh meih mbuo oix zuqc yietc doic nzipc jiex yietc doic hnangv nor zoux, yaac oix zuqc gorngv, oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Da'faanh haaix zanc mbuo jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, fu'jueiv oix naaic mbuo, zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, Ziouv siex meih mbuo nyei fu'jueiv nyei maengc nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Ziouv dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Hnangv naaic nor Ziouv gorngv, daauh toi dorn, dorn la'gauv, mienh nyei, saeng-kuv nyei, oix zuqc fungx bun yie, weic zuqc yie zoux Ziouv, dorn-hlo benx yie nyei. Ninh mbuo liemh zeih ndaamv muonz ndaamv seix za'gengh oix zuqc bienh jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv cuotv. Ninh mbuo maiv daan oix zuqc horngh saeng-kuv, oix zuqc bienh ninh mbuo longc nyei nyungc baav ga'naaiv. Ziouv yaac bun ninh mbuo mingh lorz I^yipv Mienh nyei jiem nyaanh, ninh mbuo yaac duqv dorh jienv mingh camv nyei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv. Dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maiv hnyouv hnamv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maiv hnyouv hnamv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nzunc baav mbuo ganh haiz hnamv hiuv, I^yipv Mienh ninh mbuo maiv oix I^saa^laa^en Mienh, mv baac weic haaix diuc taux ziangh hoc cuotv ninh mbuo haih bun jienv zinh nyaanh gan jienv mingh? Naaiv Ziouv jaa-ndaangc gorngv ndaangc mi'aqv. Liuz maaih yiemc Ging-Sou Ziouv yaac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv nangc lauh yie aengx oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Yie oix nqamv maanc guoqv. Maanc guoqv mienh nyei zinh zoih ziouc bieqc daaih. Yie ziouc bun naaiv norm biauv maaih njang-laangc buangv nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv oix nqamv, ninh yaac gorngv, yietc zungv nyei zinh zoih benx ninh nyei. Da'faanh ninh nqoi nzuih bun haaix dauh, wuov dauh ziouc duqv, wuov dauh maaih leiz longc. Weic naaiv, I^saa^laa^en Mienh mingh gan I^yipv Mienh tov, ninh mbuo yaac za'gengh maaih haaix nyungc ninh mbuo maeqv haaix nyungc bun, bun ninh mbuo dorh jienv mingh. Ndaamv muonz bienx seix, fu'jueiv, domh mienh, mienh gox mienh, hlo faix gox lunx yietc zungv oix zuqc bienh jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv cuotv. Yiem I^yipv Deic-Bung cuotv, mienh za'gengh camv nyei orqc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo gorngv daan naaiv m'jangc dorn zungv maaih leih maiv go nyei juqv sinx dauh. Naaiv ninh mbuo funx m'jangc dorn. Se gorngv m'jangc dorn juqv sinx dauh, mbuo aengx funx sieqv dorn juqv sinx, daaih maaih fu'jueiv ni, camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, dongh waac I^saa^laa^en Mienh bieqc I^yipv Deic-Bung nyei ziouc maaih mbu'ziex dauh jangx duqv nyei fai? Norm hoc gaengh camv orqc. Maaih Yosepv nyei gorx, ninh youz caux ninh die, ninh nyei nyaam mbuo, fu'jueiv, guaav fun la'haaix, yietc zungv gapv zunv daaih maaih 70 dauh hnangv. Liuz ninh mbuo bieqc daaih yiem I^yipv Deic-Bung, yiem taux Yosepv nyei seix zeiv jiex. Liuz nqa'haav doic mienh yiem jienv lauh jienv mingh, yiem naaic zoux mingh zoux daaih za'naaic benx ninh mbuo nyei nouh. Yiem naaic tengx ninh mbuo ceix guoqv, ceix ninh mbuo nyei ziex nyungc ga'naaiv weic bun I^yipv Hungh duqv njang-laangc. Ninh mbuo yiem naaic gu'nyuoz 400 hnyangx. Ih zanc ninh mbuo nyei mienh maanh jaa camv hiaangx jienv daaih. Daan m'jangc dorn juqv sinx dauh naaiv, ninh mbuo gorngv mv funx sieqv dorn caux fu'jueiv. Aengx maaih ganh fingx mienh camv nyei caux jienv ngongh guanh, yungh guanh, ba'gi yungh camv nyei, gan jienv ninh mbuo mingh. Hnangv naaic ninh mbuo ziangh guanh nyei baeng jienv douh za'gengh cuotv aqv. I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung 430 hnyangx. Buangv 430 hnyangx wuov hnoi, Ziouv nyei guanh guanh mienh ziouc cuotv I^yipv Deic-Bung. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov muonz, Ziouv zuov jienv goux jienv ninh mbuo. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh yietc doic jiex yietc doic oix zuqc yietc liuz jangx jienv wuov muonz. Jangx jienv wuov muonz. Wuov muonz dongh haaix muonz? Se dongh waac ninh mbuo nyei dorn-la'gauv maiv zuqc daic. Mv baac I^yipv Mienh nyei dorn-la'gauv, buonv-buonc mienh nyei dorn-la'gauv oix zuqc daic. Ninh mbuo maiv zuqc nyiemv. Ging-Sou gorngv juv yaac maiv njungx, sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, baengh orn nyei hitv kuonx yiem. Mv baac I^yipv Mienh oix zuqc nyiemv. Ndaamv muonz ndaamv seix ziangh norm mungv, ziangh norm deic-bung nyei mienh, nyei ngongx nguiz nyei nyiemv weic zuqc ninh mbuo nyei dorn la'gauv daic. Hnangv naaic Ziouv longc ninh nyei domh qaqv aapv Faalo Hungh bungx ninh ganh nyei baeqc fingx cuotv. Liuz Ziouv ganh zuov, Ziouv ganh goux ninh mbuo. Dongh naaiv Ging-Sou se daaih gorngv ninh mbuo oix zuqc yietc liuz jangx jienv wuov muonz. Jangx jienv meih mbuo nyei dorn la'gauv maiv zuqc guangc maengc. Jangx jienv dongh naaiv muonz dongh meih mbuo oix zuqc huaang zaang nyei biaux cuotv I^yipv Deic-Bung, dongh meih mbuo yiem naaic tengx ninh mbuo zoux nouh daaih duqv ziex baeqv hnyangx. Dongh naaiv norm guoqv dongh ninh mbuo zaangc nyei, ninh mbuo baaix nyei yietc zungv miuc-mienv, miuc-fangx, se maiv doix Ging-Sou njaaux nyei. Zinh ndaangc Ging-Sou njaaux yaac mbuox nyei, ganh nyungc ih zanc zoux mingh zoux daaih, ziang naaic zorpc nzengc gan nzengc ga'nyiec nyei Janx. Hnangv naaic Yiutai Mienh ziouc ziangh guanh nyei cuotv. Ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei njuov, dongh wuov an bingv nyei njuov, dorh jienv cuotv, ken jienv ninh mbuo maaih nyei saeng-kuv, horngh jienv saeng-kuv, nyiex jienv fu'jueiv, hlorpv jienv gu'nguaaz, yietc zungv zungv cuotv daaih. Hnangv nor bun ninh mbuo jangx jienv gorngv Ziouv njoux ninh mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor njoux, jiez gorn hnangv haaix nor, taux setv mueiz hnangv haaix nor. Ninh yiem naaiv mingh, Ziouv aengx oix dorh jienv ninh mbuo yiem jauv zaangc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, maaih haaix nyungc maengc hnangv haaix nor hnamv, cingx daaih haih gan jienv Ziouv nyei leiz mingh wuov douc. Mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo buatc fangx yietc nyungc fangx se, se gorngv mbuo oix tiuv Ziouv, mbuo oix zuqc duqv ndo waac gauh henv mbuo nyei loz-ziouv wuov dauh, mbuo cingx daaih maaih daamv tiuv duqv zeiz nyei saah. Hnangv jiex daaih yie yaac gorngv taux, se gorngv meih mbuo oix tiuv haiz Ziouv, siang-ziouv mv haih ndongc loz-ziouv henv nor, mbuo maiv doic gorngv lorqc. Da'faanh mbuo yiem yietc norm biauv zoux yietc dauh la'benv nyei gong-mienh fai bou, ninh ciouv nyei, ninh yaac zoux sic maanh nyei, ninh yaac mv muangx haaix dauh daamv yaac hlo. Meih yiem yiem meih haih biaux cuotv ganh norm dorngx nyei fai? Meih gorngv yie maiv daaih, yie mingh zoux ganh dauh nyei gong, gorngv maiv duqv. Ninh haiz maiv duqv, ninh haiz nor meih ziouc oix zuqc mun aqv. Ninh haiz nor benx gamh nziex haic nyei sic. Dongh naaiv dauh Saadaan geh mienv yaac dongh naaiv nyungc guv guaix. Ninh se benx maaih qaqv maaih lingc nyei yietc dauh. Liuz ninh aengx maaih ninh ganh nyei mienh camv nyei dongh yiem ninh buoz-ndiev, zoux ninh nyei bou nyei yietc zungv nyei mienh, yietc zungv nyei Saadaan, yietc zungv nyei mienv. Haaix dauh dongh jiez gorn, mbuo daaih mv hiuv, yietc doic jiex yietc doic zoux jienv ninh nouh daaih taux ih zanc. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo gorngv taux, mbuo gorngv taux sienx Yesu nor, ninh mbuo gorngv, gorngv mv duqv, mv dungx gorngv, gorngv nor hitv deix nor hiuv aqv. Gorngv mv duqv yietc joux, oix daix jai zungv gorngv mv duqv, oix zuqc gorngv waac-ormv hnangv. Fu'jueiv mbuo ndongc haaix qiex jiez la'guaih hemx mv duqv, hemx liuz hitv deix sin jorm aqv. Caqv-bouc mv duqv, hnangv naaic nor mv duqv gorngv, zungv siangx gorngv waac-sapv heuc mbuo mv dungx ko lo. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo zoux naaiv nyungc ga'naaiv nyei nouh da'lauh, zoux bun ninh mbuo guenx, ndongc haaix kouv ninh mbuo laengz ndoqv jienv m'nqorngv diev. Mv baac se gorngv meih mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh oix daaih dorh meih mbuo cuotv mv bun mbuo zoux wuov dauh nyei nouh, wuov dauh gauh henv, meih mbuo haih sienx, mbuo haih bungx hnyouv nyei fai? Mbuo zaangc jiex daaih nyei ga'naaiv naaic ninh mv bungx mbuo lorqc, hnangv haaix yaac baac ninh nyouh nyei. Mv baac yiem meih za'gengh liepc dingc hnyouv meih oix biaux taux ndutv nyei fai? Se gorngv meih biaux taux ndutv meih zorqv qaqv, za'gengh biaux, nyiemc zien nyei biaux, ziouc biaux duqv ndutv. Mv dungx huing nqaang mangc, mv dungx korv-fiqv. Maaih deix mienh gorngv biaux, oix mingh deix mv oix mingh deix, manc-manc nyei nyouh nyienh nyienz nyei, mingh mingh dangh aengx daaux nqaang mangc, mingh mingh dangh aengx daaux nqaang mangc. Zoux bun mbuo nyei loz-ziouv dongh wuov dauh ga'naaiv aengx haih nyau jienv mbuo. Maaih deix sienx gau, zinh ndaangc mv haih hnangv deix nor zoux aqv, buangh sic kouv jiex ndaangc, mbenc maiv sung daaih oix zuqc aengx daaux nqaang sienx, daaux nqaang sipv nzunc ninh. Zoux bun mbuo sienx nyei jauv aengx gauh la'nyauv, gauh hoic mbuo gauh kouv jiex dangh. Mbuo hnamv daaih dongh naaiv nyungc ziouv, meih la'guaih mingh mingh dangh, haiz mv siaam meih aengx daaux nqaang daaih, ninh a'hneiv meih nyei fai? Ninh maiv a'hneiv meih. Ninh aengx jaa niouv jaa hoic meih, weic zuqc meih biaux gau haaix jangx meih mbienv hnyouv bun liuz ninh. Ih zanc meih aengx daaux nqaang daaih, ninh mv a'hneiv yaac aax. Mbuo mv dungx laaic zoux gorngv mbuo oix zuqc yietc liuz yietc seix zoux naaiv nyungc ga'naaiv nyei nouh. Dongh gaav laaic zoux mbuo yietc liuz zoux Saadaan nyei mienh. Zinh ndaangc hnoi mbuo maiv zeiz Saadaan nyei mienh, mv baac ih zanc mbuo ndortv bieqc zuiz gu'nyuoz mbuo ziouc benx ninh nyei mienh. Hnangv naaic zien-zien mbuo nyei Ziouv wuov dauh ninh daaih zuoqc mbuo. Mbuo oix zuqc sienx gorngv ninh haih dorh mbuo mingh duqv nyei. Mbuo oix zuqc bungx nyanc hnyouv caux jienv ninh dongh hnyouv nyei biaux. Mv zeiz hnangv nor meih biaux maiv ndutv, weic zuqc nyungc ga'naaiv nyouh nyei orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic zuov dieh nzunc mbuo maanc aengx daaih gorngv taux deix jauv oc. Baengh orn nyei yiem. ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem wuov tin-dorngh. Mangc gaax Tin-Hungh hnyouv ndongc naaiv ndaauv, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv zoux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh daanh baan mbuo daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun mbuo nyei maengc baengh orn. Oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.